Ramni amara fana hachu kamyo tongoi tonai tiprasa no hu kuri ungoi tongko tabuk fana mache amanu yaklai. Omahane chini kok toma mangpi nujaga phaika Udaipur Mirja Rajapur amchayo tongoi tongnai taku okra Sayon Kr Noatiano nukong. Boroni tongnano kuri ungmabai Mirja Rajapur amchani IPFT ATISArok jotona bono chubai khungchanok tangoi rwkha. Taku okra Sayon Kr Noatiano sarkuduk maromai hapani bokati mungsapana subachumaya. Boni ration card bokuri ration card namna bogai amchani khoroksa BJP ni adong Kartik Kumar Debor mano boni thani khok nuisai bara ration card khlai runa hunoi rangna phano bono ration card khlai rimandia. Taku okra Sayon Kr Noatiano busa khorokbui tongo boni nukong busa khorokbui tei hik saina tui boni nukong khaja. Busa khorokbui tongmaba khoroksa phano rungnogo pori jagya. Abonoga ATISArok hapani rungnogo boni busa khorokbui no pori den hne kok rwkha. Hapani bukhokti mungsapana subachumaya tabu phano. Taku okra Sayon Kr Noatiano nukke berana kharo sise chana mai kuri tongna no kuri. Borok hai borokna hapani bukhokti sepsaro ruya hunke bahake boroni nukunga hamkrai phainai. Tabuk phano borokni voter ID kuri ration card kuri mungsapana document kuri bok birmane nugui Mirja Rajapur tongoi tongnai ATISArok chubana thangka phasalo. Chunoti ATISArok ni Vice President Kr Noatiano saka. Sung jedino ro party program khaimani party program ni aro bar ro pathro sung joining program ni bagai je pur khaipro yang khainung phaija bon no kopla ide ba su mai sing ko tangma bike toga sung wana khabono nugoi gawana mani missing ti sung ai prosini ar pro youth IPFT tongo ATISArok tongo IPFT tongo sung joto wings ni dol bodol dok phalemani jorobo sung ai pro rang borokno mai jadi ro ni rang 800 taka busu bamung subai rikha nge tak boni je ration card obo khain bagai sung division hoitin sung belekhe subanai nge tabu je bona heke rangsamani sung obo belekhe no obo opus khayo obai rangsaman ro ekdom ongya borong kintu subaman thi dorkar heke rang nok sawi kri borok bokhe ke sima sawo buni pandarogo tuirok khobubo pandarogo tuirok khobinai jama mani sikambro phalai sawo oba haida oba hayung tongo ke boni srai rong no sung buskanga kagaz potro khairinan bang chung belekhe sakta naita Nge bung chere tabla kapora pori ang saima ka buskang sara pori dina bagai no rena okamina hade no kono bong ne bagai wan chumule tore sung ta buskang go borong na school admission khain bagai chung document lagje nangmani sung belekhe saktari chung kagaz robo khairi nai borong no admission long ବ୍ୟବସ୍ଥା sung jotono lukok subana kesini obai IPF tong thu yo IPF tong thu ATISArok thu sung jotono ol lukoni je sini je dol tongai ro busubai ni tongo tak subana ite borong na kanin chini mungke angke Mirja Rajapur division IPFT ni secretary Kr Noatiano kakatini norok no borok nok tangoi dima bagai nungle bahai mat tongjaka ku balance kuchi no kata nini ration card de to puroi ani ration card anlayo ani kira khalai school ma thaya botu tenia ration card puroi ada card puroi ration card khulanya khlai de hin ke borong sasa kana parani borong na tamani o chilo ni badri patoli neta taman heta ba neta ni bubu katti taman neta ha taman neta bijuli neta ano ration card khlai na no oba an thale ran position an paka position an sawile buna ba kisle rulia ration card kisle rulia pure ano na buna helper display kasi tusto ano na niya na abno wala bro jote abo dita antipi ina ano hapa mane ano yaruka hata nin thana je rang chanai boni mungtamo kasi kako bo party ne bro bijuli galai klai puilano sine media rong hambai afaro tini Mirja Rajapur division ni bisingtei tini IPFT tai IPFT ATISArok IWT joto ni bisingtei Mirja Rajapur ni andaro badori pathor amchayo sini taku okra Sayon Kr Noatiano nukungo sung phaisok paimani o jagao sung nukha tini taku okra ni kedugma saltui
deprive jungjak bini tabuk suk jora kono voter kagos rok gri bini cherai khorok buri tongo bini cherai khorok buri ni kono lekha pora khlainani moto kono amon kono kichu kagos potro phano gri sing abno nukha abno bisingtui sing tei kaisa nukha bongni nok belai khlai borok kosto kha tangi chalai mane bisingtui nok hamia belai ke sing abno nugui sini dokhani borok sing belai ke khairok laika sini IPFT ni o অঞ্চলত তংনাই রক বরংনি বিসিংতui sing phainai phaika naifemani sing tini nukha hangkha afrono sing kogri kalangjak je sing takuk okrano sini division ni bisingtui kaisa nok tangi rejaknai o sing kogri mani bisingtui no tini sing bini nok ja nangmani nok tangthaniwo sini IPFT ni division ni joto borok rok milogui tini o tagawo rang poisa kisa chuba laika pasapasi nok tangthaniwabu o division ni joto IPFT ni adong nini yud IPFT ni adong atisa ni adong joto milogino nok tanglai tongo obo sung kahangkeno khakchangma manu sung uma heklai sing kabangma borok rokno jara kri uma heke ngui tongnai rokno sung uma heke chuba tongman boi sung teibo khakchangma manu phaini chalo sung uma heke teibo samung khlai thangnai aboni bagai lukorokni thanebo sung koina musungo sini borok je kri rokno nugui tongkha hangke phaidi jotono chuba lainani a jagao ang jotono koboknai